kami dari kelompok Kirchhoff dengan judul program Permen Ekstrak Melati sebagai alternatif obat batuk pada anak dengan bidang kegiatan PKM Kewirausahaan. Saya Nur Lailatul Mubarakah, NIM 190210102029. Baik, nama saya Virial Fatina Fitriani, NIM 190210102032, angkatan 2019. Perkenalkan, nama saya Konita Aroshida, NIM 200210102112 dari Prodi Pendidikan Fisika. Perkenalkan, nama saya Amira Panakita dengan NIM 2002110102121 dari Prodi Pendidikan Fisika, angkatan 2020. Halo, perkenalkan nama saya Delia Natasha, NIM 200210102016 dari Prodi Pendidikan Fisika. Latar belakang dari PKM ini adalah karena permen merupakan salah satu cemilan yang memiliki daya tarik tersendiri, khususnya bagi anak-anak. Tetapi tidak hanya menjadi kesenangan sendiri saja, pada permen kali ini dapat memberikan manfaat yang besar bagi kesehatan, karena permen ekstrak melati ini dapat dijadikan sebagai alternatif penyembuhan batuk pada anak. Dikarenakan sulitnya menemukan obat batuk yang disukai oleh anak-anak, di mana kebanyakan obat batuk memiliki rasa yang kurang disukai atau diminati oleh anak-anak, dan seringkali juga obat batuk berbentuk cairan, sehingga dilihat dari kejadian seperti ini, kelompok kami menemukan ide bagaimana menemukan obat batuk yang disukai oleh anak-anak. Selanjutnya saya akan membahas mengenai keunggulan produk dari permen ekstrak melati ini. Nah, keunggulan produk dari permen ekstrak melati ada 3. Yang pertama yaitu bahan baku untuk membuat permen ekstrak melati itu mudah didapat dan juga mudah dijangkau, seperti bunga melati, di mana bunga melati di setiap desa atau mungkin di setiap kota pasti banyak atau mungkin ada orang yang menanam bunga melati. Kemudian yang kedua yaitu mengenai harum dan dari aroma melati tersebut yang dapat menarik konsumen dan anak-anak terutama untuk membeli dan mencoba permen ekstrak melati ini. Kemudian yang ketiga yaitu bentuk dari permen ekstrak melati ini sangat lucu sehingga dapat menarik minat anak-anak untuk mencobanya, dan juga secara tidak langsung permen ekstrak melati ini dapat mengobati batuk pada anak-anak tersebut. Selanjutnya yakni peluang pasar. Terdapat 4P: place, produk, price, dan promotion. Yang pertama, place, yakni tempat penjualan yang strategis, kemudian awal penjualan secara online melalui toko-toko online, dan selanjutnya distribusikan ke toko-toko. Yang kedua, produk, yakni produk permen berbahan ekstra bunga melati ini dibuat praktis dan menarik sehingga konsumen mudah untuk menikmatinya. Yang ketiga, price, harga yang terjangkau oleh masyarakat, mulai masyarakat kalangan bawah, menengah, dan kalangan atas. Dan yang terakhir, promotion, melalui media sosial dengan menyebarkan pamflet dan memberikan real testing untuk membuktikan kemanfaatannya. Terima kasih, demikian presentasi dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, di sini kami akan mempraktekkan proses pembuatan dari permen ekstrak melati. Di sini bahan-bahannya yang pertama yaitu Nutrijel agar-agar powder. Di sini kami memakai warna putih. Kemudian vanili. Kita menggunakan vanili secukupnya. Kemudian pewarna makanan. Di sini kami memakai warna dengan warna pink. Kemudian melati secukupnya. Gula putih, air secukupnya, kemudian cetakan jeli. Untuk cetakan jeli sendiri karena kami ketersediaan tempat sehingga kami memakai ukuran jeli seperti ini. Oke, untuk proses pembuatannya kita akan di tahap selanjutnya. Mulai untuk tahap pertama yaitu kita masak didikan air cukupnya.
Tunggu hingga mendidih. Kemudian jika sudah mendidih, kita masukkan bunga melati yang sudah kita siapkan untuk kita rebus bersama air tersebut. Tunggu hingga bau melatinya meresap. Tunggu hingga 10-15 menit. Sudah mendidih seperti ini, kita matikan kompor. Kemudian kita saring melati yang udah kita rebus tadi untuk kita larutkan bersama gula pasir dan pewarna makanannya. Ekstrak buah melati tadi kita campurkan ke dalam taji bersama gula pasir yang telah kita siapkan. Kemudian kita masak kembali sampai mendidih. Kita larutkan multigel yang telah kita siapkan lagi. Kemudian kita aduk. Hingga mencampur rata. Jika sudah mendidih, kita campurkan vanili 1 cup saja. Kemudian kita larutkan pewarna makanan secukupnya. Kemudian kita aduk hingga warnanya tercampur dengan rata. Kemudian kita aduk hingga rata. Hingga warnanya sudah tercampur dengan rata. Kemudian kita tuang ke dalam adonan. Tunggu hingga mengeras. Tunggu berapa menit mengeras agar bisa kita potong. Ya, di sini saya akan menjelaskan terkait tentang rencana produksi kami serta pemasarannya. Untuk yang pertama, kita akan memakai strategi pemasaran seperti pada umumnya, yaitu marketing mix. Sebagaimana kita akan menentukan pertama yaitu tempat, kemudian produk kita, serta harga, dan juga awal promosi kita. Untuk yang pertama, tempat yang akan kita tuju yaitu seperti online shop, kemudian toko-toko seperti bisa juga seperti apotek ataupun toko-toko yang biasa menjual permen-permen obat-obatan seperti itu. Kemudian untuk produk kita menggunakan bahan-bahan yang sesuai dengan takarannya. Seperti bunga melatinya kita akan mengukurnya terlebih dahulu. Dan kemudian untuk harganya kita akan menggunakan harga yang cocok untuk kalangan masyarakat, yang dimana semua masyarakat dapat membelinya secara terjangkau. Dan untuk promosi kita akan melakukan promosi pada saat launching pembuatannya. Untuk desain kemasannya sebagaimana gambar berikut, di mana di kotak utamanya akan berisikan 12 pieces tempat bulatan seperti ini, seperti permen-permen pada umumnya, yang dimana nanti berisikan sekitar ada kurang lebih berapa gram permen tersebut, atau kurang lebih ada 10 butir ataupun 1 lusin seperti itu. Dan bisa dilihat untuk desain kemasannya kita menggunakan konsep masuk ke herbal, tetapi juga akan menarik perhatian dari konsumen. Sekian presentasi dari kelompok kami, kurang lebihnya kami mohon maaf. Terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.